Hello friends, aru lékoda kumríksudungku Silung sé ngok Debaso new YouTube channel sopé appíng Mising réngamém. Odokké réngama, ngolukké Deboranjan kai bí, ngolukké oko légang video dém bonai kaji bí, call recording dém oko légang bí bonai kaji. Odokké kapé bí Mising réngamém, ngoluk Mising réngamém bí okkai mogela doubt dém ngolukké matang gudopé ngolukké fake né real né dém mogela. Kapé bí supak kumdungkudi kapoto réngama, kadan poto supak. Takam Mising réngam lopé kémpasudung, je nolu mélopakké kapala idung konnopakké je ngoluk siné, Jonai tok siné koné dokké call recording ko nolu viral la donangko kabekdung. So, odok légapé silo réngam noluk aralopé ngo sorry ko kakuk gídung. So, édé video dé actually ngo eta entertainment légapé pak bonai tak. Takam Mising réngam lopé kémpasudung, je nolu mélopakké kapala idung konnopakké je ngoluk siné, Jonai tok siné koné dokké call recording ko nolu viral la donangko kabekdung. So, odok légapé silo réngam noluk aralopé ngo sorry ko kakuk gídung. So, je ngolu ene dhemali bonai kal katagai je ngo. Kintu ngo mémanga je ngo video odok pédék viral la je, video dém. Tatdakbon réngama, tatdakbon. Édé bí bule dhemali ka, entertainment dekhai ka. Oko bikané dé. Té to Bristi ké édí anabbo kabla dun. Ha? Oko édí ngolukké Mising réngama édí ngolukké je édémpé je ngolu Mising lokké sin. Kou légang ba aipé ménam légang sin den kau. Émpigela bí dhemali korise ba. No, Mising réngam to dhemali nampé ména no kaiya. O, no mumba no putola ampé ména soman nagel aso berpakpé. Bulu no okko nam na, o. No mati dak né, Mising réngam sé. Al, Mising tani gela si no je édémpé Misingém ulta sidha mumpé okkai mitu gorom do mamo luje. Ha? Misai la luje. Oko bikan okko né, ha? Bu orokké bule moro 17,000 ko kané lengka. 1.7K ko bule. Ba, ngo koyobong lubika réngama, koyok video robo, agotké video robo je, sé YouTuber kídí dé, séko séko édé call recording dé, mutpé fake pé mélík taji, édé call recording mélíkné appí dé, aíké channel ém grow nam légang mélíkka, aíké channel ém views borai nam légang mélíkka, tatto pa édé Monoranjan kaiké lunam dém. Ngok video dé, 12 ghonta do 17,000 ko views angka, je appíng tani kato dé video dé, 17,000 dé minimum kom mang. Kada réngama, ngolukké Deboranjan kai bí. Ngolukké Deboranjan kai bí kapé ngoluk Mising réngam sé mutpé misa kokki yayul la pak duji, ha? Fake, fake ampé madan ngoluk Mising réngam sé mai Deboranjan kai. No aigép lukka. Odo agom kasi ngoluk agom kai bí madan. Tada réngama, ngolukké Deboranjan kai bí ngoluk sokkénin Mising réngam sé bí bujaiye. Supak tatto réngama, kapé bujaiye ji, ngokké mitu gatu gorome gadung bí agom dém tatkolo. Kapé bujaiye tatkito réngama. Fake né ba hosa né do agom. Édé video dé actually ngo eta entertainment légapé. Aipé médak arado tani édém kengkam sibo pare ba édém arpo kengkam sibo pare. Édémang je sékai bí nom aipé mélík kumai mélík ba sékai bí nom lagi kumang édém mélík nom jibon nom tiyag ko lagi. No jodi édémpé méjon ek kam lo no kobita ko bonai taka bím Bristim no kai photo gílík gela nai no tai gan ko mobile taka. No okorém no mupé fake dém no, are call recording dém no mélík gapénam oko dorkar katam no. Ha? Odok légapé silo réngam. Actually ngo édé video dém je bík uddesho loi kini ba bík kam Mising YouTuber down down. Odokké silok video sé ngo sokolo modubong. Odokké réngama, ngolu Deboranjan kaimé ngolu appíng kai moi chibila boi. Odokké aru édém piné video kubongka. Ngo édém nokolopé Deboranjan kai.